Deniz naqetî. Sora me em ê fêr Wek têşk û ziwan. Ez Ehmed Mihemed Hesen im, ji mixtarê gundê Xelîn. Ve teqrîbeyî 40 sal e bê rawestan me her salê dorî xwe kir. Qedîm şola me her dorî xwe bûyne. Çend new'et birinc lêre têne çandin? Çî şeş mey tête çandin, pênc mey tête çandin. Çi binê Kes nerîte tête çandin, sedrî tête çandin, tehalifê wesa tête çandin, tehalifê pebijî tête çandin. Çi sala wekî ev sala baran kêm va? Yani Belê ya kêm bûyî, gelek sala kêm bûyî. Berî pênc şeş sala şincî ho kêm bû. Helek êdî wela baran hat nava ev baş bûn. Du sala sê baş bûn. Sala şê kêm bûyî nava. Xwedê zehmeta wê bes dorî xe ne. Ew dorî xê berayê xelk dorî xwe zehmet. Heme şorê zehmetî hene û çê reşandina û çê miyakirina û bijare lêkirina û dirûne ve û le ciyê me teqrîbî ciyê me nixweş e tevî bedesta bidirûn nixwe çî deştê ewan derase lê de bes ciyê me derase nagirî tevî. حياتنا برنجي حسين اخواتي برنجي حسين بس بايع انا هيني خدمة اغلبي هو خدمة قندي ما خري هو تلانن زحمت بی زحمت نبی تبی هر بکن هر دما به ما دي سکن شارەزا دۆری خوا وەختی تۆوکردنی شارەزا بیتن وەختی ئەو چاوکانە ئاوێ بۆ ئاوی شارەزا بیت شارەزان بەس ئاوە وەختی ئاوێ دەتی شارەزا بیت چی تۆ پێوەرکەتن دەما شارەزاوان چیدی پێ نەبیتن. ئەو ساڵە تۆ بێی برنج کێمتر بێتە کرن. خو دەرێ وەلا لێرە لە گوندەما کێمتر دێ دەکردن. خو دێ بەری نوکەما چەند چەند ماڵ تەقریبای پێنج شێست ماڵ بووین خڕا کردن خڕا هەردێ خۆ کردن هەف ساڵە کەم هەکە بەسە دێ نەبووە هەف ساڵە مەش ناکردن هەمیا جێ دە خەمسە و پێنج خەمسە و تغارە چێ کرد هەمە خودێ زۆر بە هیوا خودێ مەش وێوەکەین دێ پچەک بە اقتصادی بەردەین دا تێری بکەتن هەوچی ئاودانێ بیستانە دێ پچەک ئاو دەین و حەکم کەین و زۆر کەین. برنجê şeş meyî zor pêçê teqrîbey şeş mang pêçin. Nêzîk şeş manga pêçê tabî. Birincekî dî hey me sedrîş teqrîbey pênc mang pêçin otova. Pênc meyş me hey ew gelek pê naçê ew teqrîbey sê mang û nîv pêçin. Bî tehalifî şew heye wê Ew jî gelek pê naçî, wî jî teqrîbey sê mang û nîv sar pê çin. Sebeb çi xelk zor berê xwe dide birincê akirê? Keş û hewa hind ava û hind axîş e. Hind ava sar de, avê kaniyan e. Hind axîş axîş e ew. Axa û çiya axa deştê swîr e, amar swîr e. Birincê axê ra swîr niye, zeber hindê birincê wek gunda xweştir e ya akirê xweştir e. Hewlêrê têne bên birincê îla birincê akirê birincê wek gundan e. Heke sala pe baran bê av hebîrê wele meîşetekî baş e.